Si usted se casó con el papá o la mamá de su hijastro antes que su hijastro cumplió los 18 años, usted sí podría calificar para legalizarse. Su hijastro tiene más de 21 años y es ciudadano americano. Entonces, hijastro y castra. Entonces, sí es posible, simplemente depende de cuándo usted se casó con la mamá o el papá de su hijastro.